Talofa lava, o tala fou nei mai le siufogo le Laumua i Wellington. O le aso Sa na tea nei na sainia ai e le tamaitai Kovana Sili o Niu Sila ia Dame Cindy Kiro i le Maota o le Malo i Newtown ia le poloaiga aloaia e faatinoina ai le palota tele a Niu Sila mo le tausaga lenei 2023. O lenei tulaga taua i le kalena o faiga palota a le atunuu, o se laasaga o lo o aiaia faale-tulafono e faatonuina ai le Komisi o Faiga Palota ina ia faataunuu le faiga palota tele a Niu Sila i le aso Toonai, le aso 14 o Oketopa. O lo o aiaia ai foi ma le aso e tatau ai ona toe faafoi atu i le Kovana Sili ia le faaaliga aloaia o suafa o faipule o le a filifilia mai mo itumalo palota taitasi pe a maea ia le palota e pei ona atofaina nei mo le aso 14 o le masina fou o Oketopa. O le utiuti ma le toagaogao o fomai mo gasegase o le kanesa i le falemai tele i Dunedin, ua mafua ai ona agai ane gasegase mai lea vaega o Niu Sila mo se fesoasoani i o latou togafitiga i le falemai tele i le aai o Kalaisetete. O se lipoti mai le Sosaiete o le Mai o le Kanesa, le Cancer Society, na taua mai ai, o le lē lava o fomai i Dunedin ua faamalosia ai ona malaga ane gasegase o le kanesa ma o latou aiga i Christchurch e fai ai o latou togafitiga. O nisi o nei gasegase ua oo atu i le $7,000 le aofai o tupe latou te totogia mo fale faamautu ane i ai, atoa ai foi ma le tau o femalagaaiga ona o le moomia o togafitiga nei i Christchurch. Faaalia i se lipoti a le Ualesi Faasalalau a Niu Sila, le faaaogaina e le Sosaiete o le Kanesa i Kalaisetete o motels e faamautu i ai gasegase nei mai le itumalo o Southland ae faapea ai foi ma Otago ona ua leai ni avanoa i isi o latou fale. Taua mai e faapea ua tutumu uma potu e 36 i le fale o le Daffodil House faapea ai ma le Daffodil Lodge a le Sosaiete lenei o le Kanesa Christchurch ona o gasegase mai isi itumalo o lo o agai atu i ai. O le Aso Faraile talu ai sa fai ai se faatoesega aloaia a le Matagaluega a le Soifua Maloloina, le Te Whatu Ora, i gasegase o le kanesa i le ono afaina o latou togafitiga talu ai le utiuti ma le toagaogao o le aufaigaluega fomai sinia i le falemai tele i Dunedin. I le taimi nei, ua lipotia mai le matuā utiuti ma le tau leai o ni fale e mau totogi ai tagata i totonu o Aukilani. Faailoa mai e le kamupani e pulea fale e mau totogi ai tagata o le Impression Real Estate e faapea, i totonu o le 6 masina ua tuanai atu nei, ua tusa ma le faasefuluina le aofai o tagata o lo o tau sue ni fale e nonofo ma faamautu i ai. E 100 le aofai o fale e vaaia e lea kamupani, le Impression Real Estate, ma o a latou faamaumauga ua iloa ai le siitia pea lea o tagata e talosaga atu ma mo le fia maua, ia ma le fia maimoaina o fale e avanoa. Faailoa mai e le alii pule iā Rishbah Kapoor, o le tau leai o ni fale, ua iloga ona pisi ma vevesi ai le maketi o mea tau fale i lenei vaitaimi. Na ia taua le matuā alumia lava o mea o apartments i le ogatotonu o Aukilani, aemaise i tagata ia sa faaleagaina o latou fale i le taimi o tafega ma lologa i le amataga o le tausaga. E le gata iā i latou ia, ae toatele foi tagata mai fafo ia ua malaga mai i totonu o Niu Sila, ia ma ua fia maua ni fale e nonofo ai i Aukilani. Ma ua faapea foi ona alu ai i luga ma le tau po o le rent o fale ma apartments, lea ua siitia le 5% i totonu o le 6 masina ua mavae atu nei. Ua see atu le Pulega o le Aai o Ueligitone e faaaogaina se faiga fou o le a mafai ai ona faitauina lelei so o se ituaiga o taavale ma uila e feoai i luga o ona auala tetele. E le gata i lea, ae o le a faamaumauina ai foi i se tulaga sili ona manino ia ituaiga o taavale e faaaogaina ia auala. O lenei faiga fou ua faaigoaina o le Viva City e faaaogaina ai sensors mo fesootaiga televavave, o le a faigofie ai ona matauina le tulaga o feoaiga o taavale, faapea tagata tietie i uila afi ma uila vilivae, atoa ai ma tagata savavali, ma o le a maua ai faamatalaga uma i le faaaogaina o auala i totonu o le laumua. Faailoa mai e le Pulega o Wellington, o faamaumauga ma faamatalaga uma o le a maua mai i le faaaogaina o lenei faiga fou, o le a aofia ai le aofaiga o ituaiga o taavale eseese e feoai i luga o le auala, e pei o taavale laiti, o loli, o uila, scooters, pasi, ae faapea foi ma tagata savavali. E le gata i lea, ae o le a iloa lelei ai foi ia auala e uia e taavale eseese atoa ma le saoasaoa e malaga ai i taimi uma. 24 itula o le a faaola ai masini nei mo faamaumauga, ma o le a aoga tele mo le Pulega Wellington i le fuafuaina lelei ai o ni suiga mo le saga faaleleia o le tulaga o feoaiga o taavale ma tagata i totonu o le laumua. O masini nei po o sensors o le a faapipii i auala e amata mai Johnsonville agai mai ai i Karori, ui mai ai le laumua i Wellington ma faasolosolo atu ai agai i Miramar ma Island Bay. O masini muamua o le a faapipii i le masina lenei o Setema faasolo atu ai ia Oketopa. Ua tuuina mai se lapataiga a le au vaai tau i le ono tele o se suiga o le a i ai tulaga o le tau i nai vaiaso o lumanai nei, a o faasolo ina aafia le atunuu i le tulaga e faaigoaina o le El Nino. O le mea lenei e taua o le El Nino, o uiga ma tulaga o le tau e alili mai pe a oo ina mafanafana ma siitai le vevela o le ea i le sami o le Vasa Pasefika, ma maualuga atu nai lo le tulaga e masani ai. E afua mai ai i tulaga nei ia savili ma matagi mafanafana mai le itulagi sisifo, ma o le a vave ai ona matutu le siosiomaga ma le fogaeleele. Faailoa mai e le alii o Ben Noll o le Matagaluega o le Suesuega o le Suavai ma le Siosiomaga e faapea, atonu po o le isi lua vaiaso o lumanai nei, ona aloaia lea ona faailoa mai o le aafia o Niu Sila i le mea lenei e taua o le El Nino. Na ia taua e mautinoa o le a tele ia se suiga o le tau e aliali mai ai, o le a tele savili ma matagi mai sisifo e aafia ai Niu Sila nai lo le tulaga e masani ai. O ia matagi o le a agai mai i Ausetalia, ma o ni matagi e vevela ma matutu ai le ea. O lona uiga, o talafatai i sasae o motu uma e lua o Niu Sila i le itumalo, aofia ai Gisborne, o le Hawke's Bay ma le Wairarapa, faapea ia Marlborough i sasae, faapea foi ma Canterbury ma ni vaega o Otago, o le a vave ona la ma faasolo ina mago ma magumagu le laufanua, ona o le a tau leai se timu e paū ai. O lo o faaauau ona paū i lalo le patia le Labour i manatu ma lagona o le au palota, ae agai pea i luga le tulaga lagolagoina o le patia le National. O le taunuuga o le suesuega lata mai nei i manatu o tagata palota, lea sa faafoeina e le News Hub ma le Reid Research, na tulai mai ai le Labour e 26.8%, faatusa lea i le National e 40.9%. O le patia le Greens sa siitia le 2.7%, tulai mai latou i le 12.3%, a o le ACT na paū le 2%, tulai mai ai le 10.1%. O fuainumera nei e mafai ona maua ai e le National ma le ACT ia nofoa e 66 i totonu o le Palemene e laua te taitaia ai le faigamalo. 53 nofoa o le National ae 13 nofoa o le ACT. Ae o le Labour e maua o latou nofoa e 34, faaopoopo i ai nofoa e 16 a le Greens ma le 4 o nofoa a le Te Pāti Māori, ia ona maua lea o le latou aofai e 54 nofoa i totonu o le Maota. O le suesuega foi lenei ua tulai mai ai, ua tutusa ia Chris Hipkins ma Christopher Luxon i le tai 22.5% i le fesili po o ai e tatau ona avea ma Palemia o le atunuu. Ua matauina foi i lenei suesuega le tulalata atu o le patia le New Zealand First i le 5% lea e mafai ai ona toe ulufale i le Palemene. e 1,000 le aofai o tagata palota sa fesiligia ai le suesuega lenei i le va o le aso 3 ma le aso 9 o Setema. I le taimi nei ua folafola e le Patia le Labour le faia fua lea o suega o le kanesa o tinā ma tamaitai le cervical cancer mo latou i le va o le 25 ma le 69 tausaga o le soifua. O lea polisi na taua e oo atu i le $20 miliona tālā lona tau i le tausaga e tasi, ma o le a faatupe i seleni ia ua uma ona fuafuaina e le Matagaluega a le Soifua Maloloina. Ua talafeagai lea faiga faavae ma fautuaga mai le Komiti Filifilia a le Palemene sa iloiloina le mataupu lenei i le tatau ona oo atu i le tausaga fou 2024 ua faia fua e leai se totogi ia suesuega nei o le cervical cancer mo tagata uma. O ananafi lea sa faailoa ai faalauaitele e le sui sooupu o le Labour mo le soifua maloloina o tinā ma tamaitai o Willow Chin Prime ia lenei fuafuaga atoa ma nisi suesuega faale-soifua maloloina mo le itupa o tinā ma tamaitai. O le taimi nei e tusa ma le 180 le aofai o tagata e aafia i le kanesa lenei i totonu o Niu Sila i le tausaga e tasi, ma e tusa o le 60 o i latou e maliliu ai. Sa maualuga lava le aofaiga i le tausaga e 2017 o le ituaiga o cancer lenei, peitai na pau i lalo ina ua amata ona faatino ia suesuega faapitoa nei i le tausaga e 1990 ma faasolosolo mai ai. Sa faamauina e le Matagaluega o le Soifua Maloloina le Te Whatu Ora ia le aofaiga e 3,458 o mai fou o le Koviti-19 i totonu o Niu Sila i le vaiaso na tuanai atu nei. 15 le aofai o maliu sa faamauina ai i le vaiaso lava lea e tasi. E oo ana i le vaeluaga o le po o le Aso Sa, e 221 le aofai o tagata na taofia i falemai mo togafitiga, e aofia ai le toaono i potu o mai tigaina. O le vaiaso i ona tua sa tulai mai ai 3,625 le aofai o mai fou sa faamauina, ae 11 le aofai o maliu. Ua faagasolo i le taimi nei se suesuega a leoleo i le faalavelave na maliu ai se tagata i Aukilani i le Aso Gafua. Toatasi le tagata ua taofia ai nei ia ona o lea faalavelave. Na i ai ia leoleo faaaupegaina atoa ma auaunaga laveai i le fale o se aiga na tupu ai lea faalavelave i le Penisula i Te Atatū. Faailoa mai e leoleo o le tagata e toatasi sa auina atu i le falemai ona o ni manuaga tuga na mulimuli ane uma ai lona ola. Ae o le isi tagata e toatasi na maua ai i totonu o le fale o loo fesoasoani nei i sailiiliga a leoleo. I taaloga, ua faamavae mai lona tofiga le Pelesitene o le Faalapotopotoga Soka a Sepania, le Spanish Football Federation, o le alii igoa ia Luis Rubiales, ona o faitioga e faasaga ia te ia i lona sogi lea i le fofoga o le tamaitai taalo igoa ia Jenni Hermoso i le taimi o le sauniga sa tauaao ai le ipu o le lalolagi i le au o tamaitai o Sepania i le iuga o le tausaga o le ipu i Sydney, e pei ona sa molimauina ai faasalalauga a le televise ua soo ai le lalolagi atoa. Vaiaso na tea nei lea na faaulu ai le tagi a le tamaitai lenei o Hermoso i leoleo e faasaga i le alii lenei o Rubiales e faaalia ai lona le fiafia i le gaoioiga a lenei alii o le Pelesitene o taaloga soka a Sepania. E talu ona salalau i TV i tuifia o le lalolagi le ata o lenei sauniga ma le mea na tupu ai, toatele tagata ua latou faaalia le tetee ma le lē fiafia i le alii Pelesitene lenei o soka a Spain, ma manatu ai e tatau ona faamavae o ia mai lona tofi. Peitai sa musu pea lenei tagata seia oo ai nei ina faia ia le tagi aloaia i leoleo a le tamaitai na aafia ai, ia ma ua lē alofia ai le faamavae o ia mai lona tofiga. I kilikiti faale-va o Malo, e malosi le au lea ua filifilia a Niu Sila mo le taamilosaga o le ipu o le lalolagi e faia i Initia i le masina fou. O le toatele o tama taaalo ua filifilia, ua lava le tomai ma masani i le faatinoina o le taaloga, mai le aofaiga e 15 ia ua aofia ai le au lenei o le a fai ma sui a Niu Sila i le taamilosaga. O lo o aofia ai le alii kapiteni a Niu Sila, Kane Williamson, lea ua umi se taimi e le o taalo ona o se manuaga na aafia ai lona vae, ae faapea ai foi ma le alii faatea o Tim Southee, o la ua uma ia o le fā ai lea o taamilosaga o ipu o le lalolagi o le a tauvā ma taaalo ai mo Niu Sila. Peitai la, e toaono sui o le Black Caps o le taimi muamua lenei o le a tauvā ai i se ipu a le lalolagi. Ia, o le faaiuga lena o Tala Fou.